Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. December special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo. Un bon tardi, nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den boso programa Dialogo Universal. Di manera semper nos ke yama bosan bon bini awe tardi un bia mas den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor Edward Yanga y tambe awe tardi semper manera semper nos tin un invitado special. Awe tardi nos tin un bia mas huntu ku nos, nos ruman Wendell Hoy. Wendell, bon bini den e programa awe tardi. Danki ruman Yanga pa e invitashon i nos ta spera ku awe tardi tambe nos ta bai tin un programa informativo ku por yuda kada persona ku skucha pa por komprende unda nos ta bibando anto kiko nan por spera tambe. Amen. Masha masha danki ruman Wendell. Manera semper vidente oyentenan Den kuminsamentu di nos programa semper nos ta duna kiko e tema ta. Awe e tema ta kosnan spantoso i horibel ta sosodé riba mundu. Sinembargo, promé ku esei semper nos ta bai den un palabra di orashon i nos ta pidi ruman Wendell ku e por habri ku e palabra di orashon pa nos awe tardi. Laga nos hasi orashon. Nos amante Dios, Tata di amor, awe tardi mi ama nos ta gradisí Bo pa e oportunidat ku Bo duna nos di por bini akinan den studio pa nos por elaborá, Señor, riba asuntunan ku ta di importansia pa bida. Nos ta pidi Bo pordoná nos, skucha nos orashon i bendishoná nos for di shelu, na nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amèn. Masha masha danki pa e orashon. E manera nos ta bisa vidente oyentenan awe tardi e tema ta Kosnan spantoso i horibel ta sosodé riba mundu òf riba tera. Nos ta bibando den un tempu di hopi plannan shushi engañoso ku simultáneamente ta tumando lugar riba tera òf den mundu. P'esei, Jeremías sinku, versíkulo 30 ta bisa nos ku tin kosnan spantoso i toribel ta sosodiendo riba mundu, pero e ta sigui ku versíkulo 31 ku ta bisa, E profetanan ta profetisá ku engaño, i e saserdotenan ta goberná manera nan ta haña ta bon. O vidente oyentenan, ta bon pa bo paga bon tinu riba e kuminsamentu aki. I mi pueblo, sí, mi pueblo ta gusta asina. Ta bèrdat ku pueblo ta gusta pa profetanan profetisá ku engaño i saserdotenan goberná manera nan ta haña ta bon? Anto, nos tin di wak awe tardi un bia mas klaramente ku ta bèrdat Beibel so por mustra nos ta kua ta direkshon ku e mundu aki ta bayendo aden. Anto e ta bisa, Ma kiko boso lo hasi na fin di esaki? Pregunta trope. Podernan gobernante religioso i sientífikonan moviendo ku nan plannan, pero Beibel ta bisa plannan engañoso. Manera bo a sita butele riba e pantaya pa nos por mira. Na China pa motibu di un ehekutashon di sero covid strikto, Diesshete provinsia ta lanta protestá. Manifestashonnan grandi pidiendo asta pa presidente Jinping baha. Otro kaminda bo ta mira Papa Francisco ku plan di Laudato Si, sosiegu djadumingu, lockdown klimátiko pa redusí CO2. Kemen simultáneamente nos ta mira ke kosnan ku Beibel a bisa, plannan, kosnan shushi, mahoso ta sosodiendo riba mundu. Pero ku bo no tin un idea bíbliko, bo no ta komprondé. 3000 boerderijnan ku mester wòrdu será pa motibu sientífikonan ke krea karninan artifisial, fruta i berdura artifisial den laboratorio. Anto nos tin kuminsá wak ku Dios a bisa kiko nos mester kome pa nos ta mas saludabel. Génesis unu 29 Anto Dios a bisa, Mira, mi ta duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisie di tera henter tera, i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. E ora ei lo bo puntra mi, Kon bin anto nos ta komiendo karni? Despues di deluvio, Dios a permití sierto karninan pa hende por kome. Solamente boso no mag kome e karni ku su bida, esta e sanger, ku Dios a spesifiká pa hende kome den Levítiko 11, esei bo mes les'é na kas. P'esei Hesus a bisa den Mateo 24 versíkulo 5, Pasobra hopi lo bini den mi nòmber bisando, Ta ami ta Kristu, i lo gaña hopi hende. Te akinanan ta nos introdukshon. Mi no sa ku Wendell ke dialogá un tiki riba e lokenan ku m'a papia fo'i di salida. Esta basá riba e kosnan spantoso ku ta sosodiendo ku gobernantenan religioso, sientífikonan tur planeando. Ante ta bisa, pero e pueblo gusta asina, Wendell. Sí, dus nos ta mira manera pa bisa e bèrdat hopi kambionan ta tumando lugá den den mundu, kambio klimátiko nos ta mira tin asuntunan di manera pa bisa di CO2 ku nan ke baha, anto nos ta mira tambe ku nan ta bezig ta krea karni artifisial, fruta ku berdura artifisial. Dus bo ta mira un kantidat di kosnan ku e mundu ta parse ku e mundu a yega na un stage kaminda tur kos a bira kabes abou. Amen. Ok, dus den un rapido y tempu, den un ultimo lo bisa dies, diesinku pa binti añanan aki a tuma lugar hopi kosnan basta rapido den mundu. Anto awor ku nos ta para un kaminda kaminda den tur area den mundu nos ta mira kambionan ta tumando lugar, hasta den den e mundu di den nos mundu sosial kaminda ora nos mira homoseksualismo ku nan ta legalisa nan, dus ku tur e kosnan. Dus ta kambionan ku ta tumando lugar masha rapido mes den nos tempu. Anto aparentemente dus nos ta tende tambe di di parti di gobiernonan sigur aparentemente pa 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 bon, pa bon di humanidad, pero nos no sa sigur si ta esey si ta pa bon pa humanidad pasobra pa e hende afonan kisas e por zona manera bo a bisa nan nan mi ta kere ke nan ta gusta asina tanto pero nan ta bisa en todo caso pa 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 humanidad no extingi, pa humanidad no caba nan ta prefera di bay den e direccion ey y ta esey bo ta mira mundo tambe ta bay den dje. Pero nos tin ku tene kuenta si ku tin un Dios den shelu. Dus pa e hende ku no ta kere den Dios, probablemente ta kere ku lo e kosnan aki lo bai resultá nos bon, pasobra ta e úniko kosnan ku nos por hasi pa salba e mundu. Pero pa e hende ku ta kere den Dios tin un perspektiva kompletamente diferente for e asuntunan akinan. Dus e sa ku Dios no ta laga e mundu aki ekstingí gewoon asina akinan i no tin niun menasa, no tin nada riba mundu akinan ku Dios ta laga den man di hende pa destruí mundu, ni Dios ta laga ningun malesa djafó ku bini tampoko destruí humanidat tampoko. Nan por mata hopi hende berdad tur eseinan bomnan nuclear por mata hopi hende dus cu tur eseinan pero Dios mes no ta laga nada exigi dicon pasobra Dios tin e mundo boy control E tin un plan. apesar e tin un plan pa e mundo Sí. apesar di tur cos anto e plan di ta den Dios su man e ta anto loke nos ta mirando akinan ta cu den ultimo tempo Dios ta bay laga bay ok laga bay den ki sentido pasobra laga bay pa esun cu ta goberna e mundo aki cu ta Satanas demostra tur su malicia. Pero meimei di e demostrashon di Satanas su malisia ei, Dios ta salbando hende ketu. Kambia nos por bisa Dios a laga bai den sentido di ku El a laga bosan pa loko, pero kada un ku ke sigui e Dios ei, Dios tin un mensahe p'e i Dios ta yamand'e. Amen. Ok, Dios tin salbashon pa kada un, pero mas aki rato mi ta magina mi nos lo bai sigui papia Sí. mas di tur e e e loke ta sosodiendo na kende e videntenan por tin mas idea di unda nos ta bayendo. Danki Wendel. Dus nos ta mira e ora ei ku no ta por nada vidente oyentenan, Hesus a bisa, No laga ningun hende gaña boso, ya. Pasobra diabel a bini pa mata, destruí i hòrta. Di akuerdo ku San Juan dies, versíkulo dies, e ta bisa, Ladron ta bin solamente pa hòrta, mata i destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin bida na abundansia. Manera bo a bisa, Wendell, ku apesar ku Dios ta laga e E e karakterístika di diabel habri afó, pero ta den dje Dios ta yama hende tambe na salbacion. Asina mes. I den tur forma diabel ta usando pa destruí humanidad, manera nos a splika awor ei na kuminsamentu. Ke men e tin hopi ángulonan, Wendell. Anto kual e tin un suidat tambe ke el a krea riba mundu. E ta fervelu pa bisa, pero ta e suidat Vatikano, kual Beibel ta referí e suidat riba e shete serunan. Si bo google den Google bo ta mir'el ku ta e ta e suidat di e shete serunan. Anto e palabra Vatikano mes ta nifiká adivinashon. Ke men e ta wòrdu konsiderá un suidat di adivinashon, pues Vati ta adivinashon, Kano ta kolebra, ta adivinashon di kolebra, kual ta símbolo tambe di diabel. Anto e ora ei nos ta lesa pa nos mira kon diabel a rebeldiá fe na shelu, pero Dios ta usa sierto rei òf òf personanan ku ta goberná pa desifrá, pa mustra. E karakterístika di diabel ku ke ta usa nan kuné. Laga nos wak esei pasobra mi a skibi Ezekiel 28, 2, pero e no ta riba e pantaya, pero mi ta les'é, e ta bisa asina aki, Yu di hende, bisa e prens di Tiro, Pasobra bo kurason ta halsá i bo a bisa, Ami ta un dios. Mi ta sinta riba e asiento di diosnan, den kurason di e lamannan. Ma ta hende bo ta i no Dios. Kanan Dios ta bisa ki nan ku hendenan ta eksalsá nan mes komo Dios, pero e mes ta bisa nan ku ora ta hende bo ta i no Dios, aunke bo ta pensa ku bo ta mes sabí ku Dios. Anto esaki a kuminsá na shelu, kaminda Diabel a bisa den e buki di Ezekiel 28, versíkulo, no, e buki di Isaías 14, versíkulo 13 i 14, Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu i lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nòrt. Lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Ta loke nos ta mira den e lidernan geopolítiko, religioso i sientífikonan keriendo pasobra ta tur esakinan e nashonnan ku mi ta bai kore ku nan saka nan for di boso dilanti a wòrdu kontaminá. Pasobra e tera a wòrdu kontaminá, òf tera ki na mundu, p'esei mi a bishitá su inikidat riba dje, i e tera a skupi su habitantenan afó. Ma pa loke ta abo yegando, anto ta bisa wak pa boso no kontaminá. Awe nan a na na. Na kaminda el a wòrdu, el a bisa ku e ta pone su trono mas altu ku esun di di Dios mes. Mi tabata skucha un predikador di un determinando iglesia ku ta bisa ku Satanas a peka, dus Revelashon 12 ta papia di esei, ku el a el a rebeldiá kon, pero ta bisa e no sa kiko ta e piká ku Satanas a hasi. Kuma e ta bisa ku Beibel no ta menshoná esei. Anto, m'a keda un poko straño ora m'a tende e predikador i mi nos a mira ku e kier a pone su trono ariba di esun di Dios. Amen. Oke, dus e kier a wòrdu konsiderá komo Dios mes. Anto, m'a keda un tiki straño. Mi di, Bon, e iglesia na e fondo Kon un sa, predikador por ta e bisa? iglesia na e fondo sa, anto ta kiko Satanas a kometé miéntras tantu ku Beibel ta menshoná esei. Dus esei ta laga mi yega na e di dos ora. E ta nifiká ku e iglesia na e fonan Nan no kier ta of splica loke Bijbel ta bisa. Les'é promé. Dus ta straño, pa straño ku bo ta parse, e hendenan ku no ke Bijbel mas, nan no a les'é mes tampoko. Nan a les'é. Entonces kon ta bisa bo no ta un buki bieu, nan tin Ta un, van nan, horen zeggen juist, nan nan tin ta. un par di noshon di algun kos den di Juist. Bijbel, di Hesus kisas, di milager, nan ta kere den dje ku un par di kos. Principio te awe. Hendenan ta ke, hendenan ke bai skucha Nostradamus. Ku hendenan e bai wak ki nan di ku. Sí, einan sí nan ta kore bai, pero nan ta tende kiko Dios ta bisa. Beibel ta skibi ku preshon, Beibel ta konta, kalkulá tur kos di un forma, lo bisa, kalkulá te den te den detaye. Sigur, sigur. Beibel ta duna tur kos, kon tur kos ta bai tuma lugá. Kon bin e hendenan no sa nan niun komedé pasobra Satanas no ke pa bo sa. Juist. E ke pa bo keda den bo eror. Anto ta p'esei awendia nos ta mira LBGT ku tur eseinan, nan ta bisa bo no pero Dios ta stima nan tambe. Kon por laga Dios ta stima nan? Amen. Bai den e kandela ei kuné. Obi bon Wendel, dice ki nos ta iba yega einan. Jeremia 9, versiculo 12 ta bisa ta dikon, ya. Jeremia 9, versiculo 12 te ku 14 i tambe Isaia 24, 2, 5 i 6. Laga nos resé. Ken ta e hende sabí ku por komprondé esaki? I ken ta esun ku e boka di Señor a papia kuné pa por deklará esaki? Pakiko e tera ta reunia bashí manera un desierto, ku ningun hende no ta pasa dor di dje? Señor a bisa. Pasobra nan a bandoná mi lei. Awor Wendell, awor e bakabe bisa nan no sa, pero ata e palabra ta bisa, Señor a bisa, pasobra nan a bandoná mi lei ku mi a pone nan dilanti i no a obedesé mi bos, ni a kana segun mi lei atrobe, ma a kana segun e kapricho di nan kurason i a sigui tras di e Baalnan, manera nan tata a siña nan. E Baalnan ta e diosnan falsu ku hendenan a sigui den pasado. Awor den presente ta e mesun kos Dios ta bisa. Isaías bintikuater versíkulo dos, I lo ta meskos tantu pa e pueblo komo pa e saserdote. Awor antes nos a bisa ku e saserdotenan ku e profetanan ta prediká, anto hendenan gusta asina. Aki nan ta bisa tantu ta pa e pueblo komo pa e saserdote, tantu komo pa e sirbidó komo pa su shon, tantu pa kriá komo pa su señora, tantu pa kumpradó komo bendedó, tantu pa esnan ku ta duna fiansa komo esnan ku ta fia, tantu ta esun ku ta duna krédito komo pa esun ku ta debe. Wak, e ta kue henter un pakete di mundu ku nan a mustra bo, anto e ta bisa, Tera tambe ta wòrdu kontaminá. Awor, e mundu kompleto a wòrdu kontaminá. Dor di ken? Di su habitantenan. Pasobra kòrda bon, Dios a traha nos anto el a duna nos reglanan. Anto ta nos ta kibra ke legranan. E ta bisa, a violá statutonan, a kibra aliansa eterno, kual ta e relashon ku Dios. P'esei, awor e ta bis'é, versíkulo seis, Un maldishon ta devorando e tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. Hopi bia wendel nos ke kulpa Dios. Aki nan e ta bisa ku ta esnan ku ta biba den dje ta kulpabel. P'esei e habitantenan di tera lo wòrdu kimá i poko hende lo keda. Dikon? Pasobra manera bo a bisa ku Dios ta interesá pa salba hende sí. Pero e ta permití diabel tambe hasi su maldat te den ekstremo pa tantu angelnan di shelu komo komo nos komo humano por mira ku bèrdat Satanas ta Satanas. P'esei desaster natural tras desaster natural lo bini. Anto awendia nan ta bisa bo pa bo skap'é ta CO2. Pero mira mira ke Dios ta bisa ta kita e motibu. E motibu ta ku nan a bandoná statuto ku leinan di Dios. Anto Ezekiel ta bisa, Asina Señor ta bisa, Un desaster, vidente i oyentenan, un desaster úniko. Ate ta bin. E fin ta bin. E fin a yega. Ke men, hopi be nos ta blo para Wendel ta warda e fin. Anto Dios ta bisa bo, el a yega. Pero ta bo no ta mir'é ke el a yega. Anto e ta bisa, el a spierta kontra bo. Ate a yega. Bo destrukshon a bin riba bo, o habitantenan di tera. E tempu a yega, e dia ta serka. Pániko! Na lugá di gritu di alegria riba e serunan, Dios Kreador tambe tin su sede. Pero awor aki nos ta papia di di unda tur e sede ku e maldatnan di e mundu a prinsipia. Anto manera bo ta bisa ta kon bin un predikador ta bisa en sa ta kiko a pasa ku diabel. Si, loke bo a bisa ei ta hopi bon, pasobra ora nos a papia di climate change ku tur e kosnan ei, anto nos ta bisa ta pa motibu di CO2, pa motibu di e kosnan ku nos ta manda den aire ku tur eseinan. Anto awor tur esei ta bai mará tambe awor ku mester hasi kambionan, gobièrnu mester kambia leinan pa stòp CO2 ku tur e kosnan ei, pero finalmente E ta mará tambe na un dia ku nan ke pone ku ta un djadumingu, laga nos yam'é pa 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 yam'é un lockdown Menos pa pa korementu si di si pa menos outo. korementu Lockdown e ya ta si si pero e pregunta ta dikon un no un djamart òf dikon un djaweps Juist. òf un djarason dikon no dikon un djadumingu pasobra e ta mará na e dia di adorashon djadumingu ku ta e dia di solo, Sunday. Ok. Ok, pero ta un bachi nan ta bistié ku asuntu di CO2 ku tur esei, pero e plan final ta pa e adorashon riba dia Sunday. Awor, pa mi bai na, pa mi, pa nos bai bèk, pa nos bai den e asuntu di climate change un ratu, no e climate change, asuntu di djadumingu un ratu, laga nos bai bèk na e asuntu di climate change. Den e buki di Job, Dios a habri nos wowo riba un kos. Pasobra nos a bisa awor ei ku Dios a laga Satanas hasi Tur loke e mester hasi. Dikon? Pasobra e mester demostrá ken e ta. Sí, ku ta ku fe Oké? prinsipio e ta Juist, robes. juist. E mester demostrá ken e ta i e mester demostrá na mundu tambe, pasobra hende ta bayendo su tras, Juist. pero hende mester sa ta ken nan ta bai su tras. Oké? Dus, den e buki di Jòb e ta mustra nos algu akinan, kaminda e kontienda entre Dios ku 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 Satanas, kaminda Dios a bis'é bai i hasi. Dus, mi ta duna bo un chèns di hasi loke bo tin ku hasi, pasobra básikamente Dios tin. E mundu e boi control. Basta boi control. Enta laga Satanas haci y deshaci completamente. Cora bon. Tur e cosnan malunan cu nos ta mira sosode aki, ta Dios tin ainda Satanas wanta. Como laga? Den buki di Job e ta laga e ta laga Satanas los un ratu pa nos mira kico e por haci. Anto den buki di Job ora Dios a bis'é, e ora e Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke tin den bo ta den bo poder, solamente no pone man riba dje. Asina Satanas a bai for di su presensia. Awor wak un par di poder ku Satanas tin. Menshoná e teksto pa mi. E ta e ta den Job unu, diesdos. Ok, pa evidente nan ta. Si, Job unu, diesdos. Awor ban wak un par di poder ku Satanas tin. Wak un poder ku Satanas tin aki. E ta bisa, akinan. E ta bisa, na na versíkulo dieseis, e ta bisa, Miéntras ku esaki tabata papia ainda, un otro mas a yega i a bisa, E kandela di Dios a kai for di shelu i a kima e karnénan i e sirbidónan ku a ka i a kaba ku nan. E kandela di shelu. E ta bisa e kandela. Ta manera ta Dios a mand'é. Sí, e ta yam'é e kandela di Dios pasobra ta asina tabata yam'é e tempu ei, kandela di Dios, pero ta weerlicht. Ok. Pero ta ken Dios a manda bai hasi manera bo ke? Satanas. E. Ke bai ora Dios laga Satanas E los, tin e influencia tin riba e influe naturalesa tambe. Ey te kos, e tin influencia riba naturalesa. Ok. Ok, wak un kaminda mas akinan. Bon pa videntenan Wak un kaminda mas komprende. akinan. E ta bisa, na versíkulo diesnuebe, e ta bisa, I mi a mira un bientu fuerte a pasa over di e desierto bin i a suta e kuater skinanan di e kas, i e kas a kai riba e hóbennan i a muri, i ami so a skapa afó pa bin konta bo. Entonces, atrobe bo ta mira ku Satanas a bai, awor un bientu fu, kome Satanas ora Dios dun'é oportunidat pa hasi i deshasí, e tin influensha riba e naturalesa. Pero Dus, ta net nan ta bezig ku climate, juist, climate dus ora change. nos ta papia di climate change, ku CO2 ta un kapa e ta, pasobra ta Satanas, Dios a laga Satanas lòs, den ultimo tempu e ta laga Satanas lòs, anto e konsekuensha ta ku e ta kuminsá influenshá naturalesa, Dirti e ijsnan, hasi kalor, pone, dus e tin Anto, anto, influensha anto riba dje. bisando ke mes ta drecha nan. Juist, anto e ta bini ke asuntu di Malesa kla, tambe. juist, e ta bini, Ora bon, den, juist. den, den e laboratorionan, nan ta Asina mes. traha yen virus. Kiko el a hasi ku Job? El a hasi Job, el a saka blufein na Job su kurpa. Amen. Ke men e por hasi, ke men ora nos mira covid ku tur e kosnan aki, ta plan di Satanas nan ta. Ok? Ta plan di Satanas nan ta. Anto e ora ei, E ta benta nan riba hende asi komo si fuera ta hende ta hasi kos robes. Bin yuda mi Anto boy si. hende ta hasi kos robes anto pone ku e kosnan ta ta bai den e direkshon einan pero ta su plan maligno esakinan ta despues hende por komprondé e detayenan einan. Si pero mi ta hopi kontentu Wendel ku bo ta trese e puntonan aki dilanti pasobra nan ta match kompletamente ku e asuntu di climate change. Si juist. Juist. Pasobra nan no sa ku Satanas tambe tin influensia riba e naturalesa. Asina mes. Bo komprendé? Dus ora, ora Dios, ora, ora den ultimo tempu ku Dios ta permitié hasi e kosnan, e ta, e tin, e tin influensia riba naturalesa tambe. Juist. Oké, dus esei e, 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 e hende ku ta Dios ta skucha mester manipulá komprendé. ke, ke E por naturalesa. manipulá ora Dios permitié. Anto den ultimo tempu Dios ta permitié pasobra nos a yega den ultimo tempu anto Dios ta lagando e mundu los den su man mientras Dios ta salbando tur esnan ku ke wòrdu salbá. Amen. Pero tin ku manifestá su mes. Dus den e buki di Job einan nos ta mira e e parti ei. Tur esnan ku bo ta buska e parti ei mi ta bai djis ku den Revelashon diesdos. Sí. Anto, pa nos mira un parti einan tambe, den Revelashon diesdos. Dus den Revelashon diesdos, ku e ta papia di e muhé i e dragon, e ta bisa na versíkulo. Shete, Revelashon 12, shete, I tabatin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata bringa kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. I nan no a prevalesé, i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. Kamba e ta bisa bo, no tabatin lugá mas pa nan den shelu. Kamba nan a wòrdu saká for di nan posishon, i e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antiguedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas. Kamba e ta bisa bo tambe ta ken e ta, Diabel i Satanas a wòrdu tirá riba tera, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Awor mira ke ta bisa kinan, Mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di Dios a wòrdu tirá abou. Ke mende ora Hesus a muri riba krus di Kalvario, Satanas a keda desenmaskará na shelu. El a wòrdu tirá abou, el a wòrdu saká einan kompletamente fo'i shelu. Pasobra e tabata por a bai shelu bin bèk, pero awor el a wòrdu saká kompletamente awor. I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi, pa motibu di e palabranan di nan testimonionan, papiando di tur esnan ku a aseptá Kristu komo nan Salbador. I nan no a stima nan bida te na morto. Pa e motibu aki tambe regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan, pasobra Satanas a wòrdu saká afó. Pero wak e ta bisa di mundu, Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia. Amen. Ke men akinan el a bin ku gran furia, anto akinan tambe mesun kos ku el a wòrdu desenmaskará na shelu. Ok, ora Hesus a muri pa krus di Kalvario, ora nan mira ku ta Satanas mes a mata e Yu di Dios, Sí, ku el a wòrdu ta desenmaskará, kousa di tur e kosnan. na planeta Tera tambe hende mester bai sa ku Satanas ta un gañadó. Ke men tur e plannan ku nos ta mira aki, ku ta tumando lugá aki, finalmente hende lo bai haña nan den un asuntu ke men lo bai ripará ku ta gaña nan a wòrdu gañá, i mientras tantu Beibel a spièrta nan. I mihor nan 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 spièrta awor aki ku Asina hende mes. aseptá Hesus Aseptá pa Hesus. pa pa nan Mientras por tantu, prepará pa e dianan asina mas mes. ferfelu ku Juist. mundu Pasobra e ta dianan pasa. ferfelu ta na kaminda. Des tur Sí. ku nos a mira LBGT ku nan ta balia den kaminda manera nos a mira awor ku ta selebrá ku tur e kosnan ei komo si Buska nan fuera. derechonan. Poko poko e kos ta kana ta bai yega na na su final. I ta p'esei, Wendell, laga nos mustra tòg evidente ku oyentenan Ku Dios tambe tin su sede tòg si riba mundu. Sigur, sigur. E Jerusalèm rondoná di serunan tambe. Anto e ta bisa den Mateo sinku versíkulo 35, No hura ni pa tera, pasobra esei ta banki pa su pianan, i ni pa Jerusalèm, Pasobra esei ta e suidat dje gran rei. Jerusalèm a bira e sentro kaminda bèrdat ta sali di akuerdo ku Zakarías ocho, vèrsikulo tres. E ta bisa, Asina Señor ta bisa, Lo mi bolbe na Sion i lo mi biba meimei di Jerusalèm. E ora ei Jerusalèm lo ta wòrdu yamá suidat di bèrdat. I e seru di e Señor di ehérsitonan lo wòrdu yamá Seru Santu. For di unda bèrdat ta sali, sinembargo? Bèrdat ta sali for JesuCristu, pero na Jerusalèm. Ke men, Dios tambe, meskos ku diabel tin un sede, Dios tin su sede. Sinembargo, e saserdote i e pastornan a korumpí den tradishon, etsetera di mundu. Anto ta p'esei hopi be nan ta profetisá i prediká kosnan ku no ta di akuerdo ku Dios. Ban wak den Jeremia shete vèrsikulo unu, e palabra di Señor ku a yega na Jeremias bisando, Si boso no oprimí e stranhero, e wérfano òf e biuda, i no drama sanger inosente den e lugá aki, ni sigui tras di otro diosnan, ma no perhudi, pa no perhudiká boso mes. Versíkulo nuebe, Boso kier hòrta, mata, kometé adulterio, hasi huramentu falsu i ofresé sakrifisionan na Baal, i sigui tras di otro diosnan ku boso no tabata konosé. Anto bin para mi dilanti. Esaki ta religiosidat, ore? Bin para mi dilanti den e kas di Dios ku ta wòrdu yamá na mi nòmber i bisa, Nos ta wòrdu librá, pa asina boso por hasi tur e abominashonnan aki. Ke men, bo, bo, bo ta puntra bo mes, tur e abominashonnan ku ta sosodé, ainda nan ta bai para dilanti di Dios i anto ta bisa i broma ku bunitesa di tèmpel. P'esei nan a bisa Hesus, Bin pa nos mustra bo kon bunita e tèmpel ta, pero nan no ta biba di akuerdo ku Dios. Awe mundu ta mesun kos. Ban hasi djadumingu e dia di sosiegu, Ban dedik'é na famia, ban dedik'é na bai iglesia, pero nada ku kumpli ku lei ku statutonan di Dios. Hesus a sali for di e tèmpel i tabata kana bai ora su disipelnan a bin serka dje mustr'é e edifisio di e tèmpel, bis'é, Wak kon bunita e ta! El a kontestá i bisa nan, Boso no ta mira tur e kosnan aki? Di bèrdat mi ta bisa boso, Lo no keda ni un piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Esei haña kumplimentu den aña 70 despues ku Hesus a bai, dor ku Tito, e general di Roma, a disidí destruí e tèmpel di Dios. Ken a destruí Wendel atrobe? Roma destruyendo e tèmpel di e Dios berdadero. Ke men nos ta mira anto ta p'esei Hesus a bisa den Juan kapítulo 2 versíkulo 19 te ku 22, Hesus a bisa ku e ta mas ku tèmpel i boso lo tende tambe di guera i rumornan di guera. Pero mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá ma ainda no ta fin. Ke men, tur loke ku nos ta mira ta sosodé, tur manifestashonnan di e kosnan diabóliko. Hesus a bisa den San Juan 2 versíkulo 19 te ku 22. Nos no a skibié ei riba nan, mi les'é pa e videntenan mir'é. Hesus a kontestá i bisa, Lo mi destruí e tèmpel aki i den tres dia lo mi lant'é. P'esei e hudiunan a bis'é, A tuma nos 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo ta papia di tumb'ele i lant'é den tres dia? Anto e ta bisa, E tabata papia di e tèmpel di su kurpa. P'esei, ora ku el a wòrdu lantá For di e mortonan, su disipelnan sí a kòrda ku el a bisa i nan a kere e Skrituranan i e palabra ku Hesus a papia. Dus, nos mester sa ku tèmpel a pasa over awoki den un relashon ku Hesus. Pasobra masha kon bunita e tèmpelnan aki tabata ta, dòrná ku oro, etsetera, ku nèchi, manera nos ta mira Hesus a bisa lo no keda piedra riba piedra. Pero pa colmo ta Tito general di Roma a drenta destrui Jerusalem e tempel na na aña 70 años Domini. Ke men di nos ta mira ku Hesus ta bisa no spanta pasobra boso lo tende tambe di rumor di guera i gueranan ma no spanta. Pasobra ainda no ta fin, Wendel. Promé ku nos bai den den nos pausa, mi sa ku bo ke papia algu riba e parti ei tòg. Sí, dus e parti ku bo a menshoná einan di e destrukshon di Jerusalèm einan i relashoná ku nos tempu. Juist. Oké. Tur loke a sosodé na e momentu òf durante e temporada ku Hesus a muri, resusitá bai shelu, te ku e destrukshon di Jerusalèm i nan, tur e, laga nos yam'é, e señalnan, akontesimentunan ku a tuma lugá einanan, lo ta similar ku den nos tempu tambe. Amèn. Oke, dus lo tin Kristunan falsu lo lanta ku tur e kosnan ei. Hesus a duna señal tambe, bon kla kiko lo ta e señal ku nan lo bai destruí Jerusalèm. Hesus lo bisa, Ora boso a mira boso mes akampá ku e ehérsitonan, Dus boso sa ke ta un señal, dus boso tin ku hui bai for di den e siudat. Anto nan ta kuadra pa nos tambe awe den nos tempu. Dus awe tambe nos ta mira den un sierto sentido ku Hopi destrukshon. hopi destrukshon, pero nos ta mira tambe ku nos ta wòrdu enredá, será pa pa den ki forma e leinan ku nan ta kambiando kada bes. Amen. Leinan ku nan ta nos ta mira kada bes nos ta wòrdu será kada bes será será ku leinan ku ta restringí nos kada bes atrobe di por Na nos derecho liber. Na nos derechinan liber ku nos tin. Ok, anto pa nos tene kuenta ku eseinan tambe. Bon, nos ta bai den un pausa na e momentonan aki. Anto ora nos bini bek lo bo sigui komprondé mas i mas. Pues, nos lo bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. E floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. Òf 6 6 81 3 56. Òf 86 82 nuebe 6 dos. Òf 5 23 88 34. December special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den boso programa Diálogo Universal. Di manera nos a bisa ku Kristu a basha e tèmpelnan humano abou i a bira e tèmpel di relashon ku humano mester tin kuné. Pero sinembargo promé ku esei mi ke bisa bo ku kòrda si bo ta interesá den e programanan i pon sosten di e programa Diálogo Universal lo bo por bèl na e number 694 85 02 asina bo por hasi un bestelling ku bo ta haña sierto di e programanan esnan ku abo ke riba un stek. Anto bo ta sostené e programa ku un finansio chikitu i tambe si bo tin un negoshi chikitu bo ke pa pasa den e programa Diálogo Universal lo bo por yama e mesun number 6 94 85 02 asina bo bo propaganda por pasa den e programa. Di manera nos a bisa ku Hesus a basha e tèmpel abou pasobra e mes a subi komo saserdote di e kosnan bon ku mester bini, anto el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man, esei ke men no di e kreashon aki, sino esun ku Dios a prepará den shelu pa salbashon di humanidat. Esei ta Hebreonan nuebe. Versíkulo 11, bo ta mira kila drenta. Anto Hebreonan 8, versíkulo 1 i 2 ta bisa, E punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin un tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Magestat den shelunan. Un sirbidó di e santuario i e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Dikon e ta bisa Señor a lanta i no hende? Pasobra Dios a permití Moises tambe traha unu komo un kopia djesun ku ta na shelu. Anto promé Juan dos, versíkulo un i dos ta bisa, Yunan chikitu, mi ta skirbi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo, e hustu. I e mes ta proposishon pa nos pikánan, i no pa di nos so, Wendell, ma tambe pa esnan di henter mundu. Pues, vidente oyentenan, bo ta mira ku Dios tin un plan pa salba humanidat, apesar ku e ta permití e kosnan ku nos ta splika aki sosodé pa motibu ku Satanas di Beibel mes ta bisa ai ai di e tera pasobra Satanas a baha ku gran furbe. Pero Hesus t'ei den e tabernakel pa henter mundu pa ora e trabou kaba di akuerdo ku e komparashon di e santuario terenal kual nos ta bai duna bo un splikashon pa bo por mira i komprondé vidente i oyentenan di Solucion TV, e santuario, e tèmpel terenal ku e sumo saserdote tabata hasi tur e trabou den dje, pa bo por komprondé kiko ta sosodé den e santuario ariba. E ta bisa, Ora ku e kaba di hasi ekspiashon, esta e saserdote, pa e lugá santu, e tènt di reunion di altar, e mester ofresé e kabritu bibu. E ora ei Aron mester pone tur dos su mannan riba kabes di e kabritu bibu i konfesá riba dje tur e inikidatnan di e yunan di Israel i tur nan transgreshonnan enkuanto tur nan pikánan, i e mester pone nan riba kabes di e kabritu i mand'é bai den desierto na man di un hòmber ku ta pará kla pa hasi esei. Akinan bo ta mira ku e saserdote mester a buta konfesá tur e pikánan konfesá dje pueblo riba e kabritu. Awe nos ta mira e kabritu den forma di Baphomet, kual ta e adorashon robes. Anto Hesus, miéntras ku e ta ku e ta pordoná nos nos pikánan, pero mester tin un kaminda ku e tin di buta e pikánan riba e outor di piká, kende ta Satanas. Anto versíkulo 22 ta bisa, I e kabritu mester karga Tur nan inikidatnan riba dje hiba na un tera solitario ku e hòmber prepará mester hib'é e kabritu einan lag'é bai desierto. I ora e kaba, e ora ei Aron, e saserdote, mester bin den e tènt di reunion, e ta kita e pañanan di lino ku el a bisti ora ku el a bai den e lugá santu. I e mester laga nan ayanan. Hesus lo kita e paña di saserdote, e paña di di abogado ke ta representando nos. Vidente oyentenan, bo ta komprondé ku tin un trabou ta tumando lugar na bo benefisio? Apesar ku Dios ta laga Satanas ta ranka kibra ku tur su leinan, ku tur su kosnan ku nos a splika bo, pero Dios tambe tin su plan ku el a traha for e prinsipio di kreashon di mundu. Anto awor e tambe ta kumpli kuné. Anto Beibel ta bisa den Revelashon dieseis diesshete, Ora ku e di shete angel basha su kòmchi den laria, I lo sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono na shelu, bisando, Ta kumplí! Esaki tin di bai sosodé ainda, Wendell. Ainda Dios ta dunando chèns. Mi sa ku bo mester por tin algun kos di komentá riba loke mi a splika di e santuario terenal, kual ta un símbolo. pa mira kiko ta sosodé ku esun selestial. Asina mes. Sí, sí, mi ta kere ta importante ku bo splika esaki, pasobra manera nos a bisa awor ei, kaminda nos a tende, nos a tende otro hendenan tambe ta prediká i bo ta haña komprendementu ku kisas den otro iglesianan no ta splika e detayenan aki, anto ta bon pa nos pa menshoná esakinan pa nan por mira, pasobra hopi hende ta kere tambe e asuntu di huisio ei ku nos ta nos ta papiando di dje awor ku ta tumando lugá awor aki na shelu, tin diferente konseptonan robes di e huisio aki. Tin hende ta pensa ku e huisio lei Ta ta te den ora Hesus futuro. bin. Sí, ta den futuro pa ora Hesus bin, e ora ta bai manera bai les den Mateo ta pone tur e nashonnan su dilanti, pero ta un forma simbóliko di presentá e mensahe e ta einan. Oke? Anto ta bon ku nos a presentá akinan pasobra ta bon si nan studia e santuario. Amen. E ora ei, e santuario bo tin ku studia anto bo pone un komprondementu e ora ei kiko ta tur e detayenan di e huisio i e ròl ku nan tin. Anto si bo mira den e santuario tin dos, laga nos bisa dos, dos hoofròl no, ku ta e lamchi anto e saserdote. Amen. Oke, e lamchi ta representá Hesus ora e muri. No, e lamchi ku bo menshoná awor si, e kabritu ku bo No, menshoná. pasobra einan ta Esei, dos. Un ta pa si, si, pa esei, sa si. Hesus, e otro ta pa Azazel. Ya, si, e kabritu ku bo menshoná awor ta esun ku ta representá diabel. Ku Si. ta papiando di e lamchi ku tin ku wòrdu matá. Amen. Ku esun ku ta wòrdu poné riba e altar ku tin ku su garganta tin ku wòrdu kòrtá. Entonces, e lamchi ei ta representá Hesus. Beibel mes a bisa ora Juan a mira Hesus, e lamchi di Dios ku ta Ku kita. ta kita piká di mundu. Anto bo tin e saserdote ku dia di ekspiashon kaminda tur mester konfesá nan piká, ku tambe ta representá Hesus e ora ei den santuario komo abogado di nos. Amèn. Komente, e plan di salbashon ta drai rondó di e dos protagonistanan einan, e Lamchi i e Sumo Saserdote den e dia di ekspiashon. Ta einan e plan di salbashon ta tuma lugá. Amèn. Komente, e morto di Hesus ta habri porta di shelu pa nos, e interseshon di e saserdote ta laga nos pasa dor di e porta di shelu drenta. Aleluya! Ok, anto e kos e iglesia na e fondo mester por komprondé bon. Ok, ta p'esei pa Hesus bin buska nos na segundo binida, nos mester ta kla kaba pa drenta den e portanan di shelu. Amen. Ok, ta nifiká e ora ei nos mester a pasa den e huisio kaba. Anto bo rekompensa pa drenta shelu e ta duna bo e E momento ta ku bin bin kuné, buska pasobra bo e ta pa bai. bis'é tambe den Revelashon Juist. 22, 12, ku e Asina ta mes. bin ku Ke rekompensa. rekompensa. E ta bin pa husga. No. Ora el pasobra el a husga kaba. Amen. Anto e momento ei di huisio ku nos ta mira den Daniel, den Daniel shete, kaminda e ta mira e trono ta wòrdu poní, e E ansiano di dia bukinan ta ta bin, e wòrdu. bukinan, ta e momento di huisio. Anto e ta mustra bo ku e momento di huisio ta tuma lugá na momento ku e di kuater bestia ta reinando riba mundu. Amen. E di kuater bestia, ora bo studia Daniel, e ta a kuminsá reina mas o ménos shen sesenta aña promé ku Kristu, ku ta Roma, pasobra ora Kristu a nase, el a nase bou di e gobernashon di Roma. Sigur, sigur. Ok? Dus pa nan por komprondé e detayenan ei, Roma a a reina te ku den nos dia awe. Kamba e huisio mester a tuma lugá un kaminda riba e timeline kaminda Roma ta goberná einan ku ta den nos tempu awor. Amen, aleluya. Dus e ora ei, ora e loke bo a splika e Wendel pa e videntenan, oyentenan komprondé kiko ta sosodiendo na shelu, Pero nan por wak e santuario tambe ku Dios a bisa Moises trael na un voorbeeld djesun. Esei ta den Éxodo 25, 8 i 9, no? Anto bo por sigui lesa, bo ta mira tur e muebelnan den e santuario ta. Sin embargo, ora e kaba ku su trabou, e ta bisa den Revelashon 16, 17 ku ta kumplí. Anto e ora e Revelashon 20 Versíkulo unu te ku seis ta bisa, I mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man. El a gara e dragon, e kolebra di antiguidat, kende ta Diabel i Satanas, i a mar'é pa mil ai. Akinan Wendell tambe evidente oyente a mester komprondé ku Hesus ta baha e momento ei den un forma di e arkangel. Pasobra Promé Tesalonisense kuater, dieseis i diesshete ta bisa ku trompèt di Dios komo un arkangel lo e bini. Anto hopi be akinan no ta komprondé ku ta bini Hesus ta bini pa mara Satanas pa mil aña. Anto e ta bisa e ta tir'el e ora den abismo. I ser'é, sey'é esaki over di dje, pa e no gaña e nashonnan mas. Ke men di, no tin posibilidat p'e gaña e nashonnan mas te ora ku e mil aña keda kumplí. Awor, durante dje mil aña akí. E ta bisa, Despues di e kosnan aki mi mester wòrdu gelòs pa un tempu kòrtiku. Sinembargo, e ta bisa e ora ei kiko ta sosodiendo tòg. Sí, despues di tur loke Hesus a hasi, Juan a mira e ora ei ku un Jerusalèm nobo lo baha fo'i shelu. Anto e ta bisa e ora ei lo no lo e baha fo'i shelu na tera pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e suidat santu, e Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu. Esaki tambe ta bon pa e vidente oyentenan sa ku no ta e Jerusalèm ku tabata siudat di Dios aki bou na tera, sino un nobo lo baha for shelu i mi a tende un bos duru for di e trono, bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. Ke men, einanan ta henter e loke ku Dios a prepará pa esnan ku tin di salba. Sin embargo, mi ta kere lo bo mester por tin algu di komentá, Wendell, den e parti di e angel ku ta baha pa mil aña i tene. Pasobra ta bisa tin un grupo ku trononan lo wòrdu butá pa nan, na versíkulo seis. Nan ei lo ta den shelu ta mira ku Dios a husga Satanas i esnan ku no aseptá su salbashon korektamente tambe. Sí, dus e parti akinan pasobra atrobe mi nos na mi pone así dus mi tin tur laga nos bisa e. E detayes nau. Sí, no mi tin mi tin e detayenan pero laga nos bisa pa nos bay splik'é e ta ta tuma un tiki tempu laga nos bisa pero loke sí mi ke pa pa splika sí juist esei ta e detaye ok. Pasobra tin hopi kos nos mester bisa pa hende por komprondé esaki, oke. Pasobra loke ta bisa, loke Beibel ta menshoná kinan ta diferente detaye ku bo mester a komprondé kaba anto bo por fit nan in di loke a sosodé kaba. Pero laga nos kohe e mil aña promé, e mil aña, oke. Dus ora bo bai kohe e mil aña kinan, atrobe, ta mil aña for di kiko? Dus, si bo bai wak Beibel mes, bo bai wak Beibel di Génesis te den nos tempu, Beibel mes ta duna bo tur e indikashonnan pa medio Kuantu aña di eksistensia? Kuantu aña di eksistensia? Ora bo bai konta, bo ta bai sali mas o menos riba 6000 aña. Ku nos ta na dje Ku nos ta na dje awoki. Dus, ku e mil aña aki, nos ta mira ta 7000 aña. Kimen bo ta mira shete ta aparesé atrobe. Shete ta representá Dios. E ta representá sosiegu tambe. Sí, ya, awor di e 6000 añanan ei, e shete aki ta representá un sabat. Amen. Ok, un sabat. Tin ta bisa bo ku durante e mil aña aki e antikristu ta bai reina. Kon Kristu ta duna un Satanas ku a reina fe Génesis te 6000 aña largu kaba. 6000 aña largu, anto e mil aña ku mester un sabat tambe e antikristu ta bai haña. Dus ta pa e no por komprondé, no? Pa e no por komprondé ku e no ta e no ta kuadra. Dus ora e bisa e no por tenta e nashonnan ta pasobra no tin nashon pa tenta. Un tiende. Ntiende? Dikon? Pasobra ora Kristu bini, E ta tuma Su pueblo bai kuné, i bo ta mira ku nan ta sinta riba e trono huntu kuné, E ta bai ku nan shelu. Amen. E sobranan ku a keda tur ta muri. Ta p'esei, despues ora ta papia di e mil aña, ta papia di e promé resurekshon ku e segundo resurekshon. Anto, e ta bisa bo, Bienaventurá ta esnan ku partisipá den e promé resurekshon. Amen. Pasobra e promé resurekshon ta ora Kristu bini akinan. Tur e mortonan di Cristo lo lanta i nan lo bai huntu ku e bibu, nan lo bai shelu. Anto ora Satanas ta wòrdu mará pa mil aña. Juist, anto no ta bienaventurá si pa esnan ku ta partisipá na e segundo resurekshon. Dikon? Pasobra ta despues di e mil aña nan lo resusitá. Kamente durante e mil aña ei no tin niun hende na bida. Juist. Oke, dus ta p'esei mi a bisa awor e ta un tiki Kisas awor ku pa nos bai splika tur detaye, Misa, misa. pero ta bon tòg pa nos por Pero ta menshoná bon pa esei. pidentenan sa ku nan lesele den Revelashon Den Revelashon 20. 20, juist. Anto di di shete bai nuebe bo ta mira e otronan ku a lanta, paso di un te seis bo ta mira e resurekshon di e promé resurekshon, Asina mes. anto e di dos resurekshon ta bin di shete bai nuebe. Asina mes. Na versíkulo. Sí. Anto e ora ei bo ta mira ku nan ei ta pa wòrdu destruí. Juist. Pasobra nan ta mira Jerusalèm ta bini ku Juan a mira. Asina mes. Anto nan ta bai buska moda di bisa, Ata nan aya ban atak'é. Ban atak'é, juist. Anto e ora ei e destrukshon ta bini. Ke men vidente oyentenan. Ojalá ku bo tambe por ta den e parti di e promé resurekshon. Anto ta awor aki nos tin tempu pa nos tin un relashon personal ku Hesus. Ta p'esei Hesus a bisa, Mi ta basha e tèmpel abou, pasobra bo por keda bon religioso, bai doi misa, Wendel, bo ta bai bo tèmpel tur ora, pero bo ta praktiká loke Dios a bisa, pasobra henter e mundu tambe ta bai misa. Sí, sí. Anto kon bin e mundu no ta uno anto? Dus uní den e mesun kaminda. So Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Amen. Oke? Kon bin e mundu ku ta bai diferente iglesia ta reprochá e Beibel? Nan no ke e Beibel. Kon bin? Oke? Òf kon bin nan ke kambia e Beibel pasobra e ta e ta antikuá. Dus kon bin? Pero Hesus a bisa ku niun un yota, niun tilde di e lei lo no wòrdu kambiá. No wòrdu kambiá. Anto, dikon nos ke hasi tur e kosnan aki? Pasobra e no ta kuadra ku nos filosofianan mas. Tur e kambionan ku a bini tuma lugar den mundu, e Beibel e no ta kuadra ku Beibel mas. P'esei ke kambia Beibel, ke hasi tur kos ku Beibel. I mi ta bisa bo, aki un par di dianan ta bisa bente Beibel e fondo numa pasobra e no ta sirbi mes mas. Pero nan ke bini ku kambionan ku tur e kosnan ei pa aparentemente pa un mundu ku tin ku bai dura mas tempu, ku nos mester take care di pa e dura mas tempu, mientras Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa ku awor ku mi ta bini pa kaba tur kos, bai ku tur esnan ku asepta mi, anto Pa ora mi bin bek despues di mil aña mi renobá tur kos, anto kuminsá ku un mundu. Amèn. Anto ta pensá Juan a mira e siudat santu, e Jerusalèm nobo, den den Revelashon 21 versíkulo 2 te ku 5, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùid orná pa su esposo, pasobra tur esnan ku a salba ya ta baha den e Jerusalèm ei. I mi a tende un bos duru for dje trono bisando, Mira, E tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. E lo seka tur lágrima kita for di wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló. E promé kosnan a pasa. Esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira! Mi ta hasi tur kos nobo. El a bisa, Skirbi, pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. Vidente oyentenan, Dios no por gaña. Ora Dios bisa bo, sòru pa abo por skohe n'e banda korekto. Loke ami ku ruman Wendell ta hasi, nos ta purba na trese e loke Dios a primintí na bo, pero e skohementu a keda na bo. Pasobra bo a mira bon kla awe tardi ku tur e ruinimentunan, Satanas ta tras di nan. Pero Dios tambe tin su plan ku ora Hesus a subi na shelu, e ta kabando ku e trabou pa pordon di bo piká. Anto lek kue bo pikánan ku bo a konfesá, buta nan riba Satanas, pasobra te ta outor di piká. Dios ta duna bo e oportunidat ainda Kòrda si uso di oportunidat. Wendell, mi sa ku bo ke duna un komentario final pa nos por bai serando. Sí, dus manera bo bisa e esnan ku ta skucha pa nan spesialmente studia nan e Palabra di Dios i e partinan ku nos a presentá awe tardi, asina nan por tin un konosementu bon di manera nos a bisa na kuminsamentu unda nos ta para den historia anto kon nos por ta prepará pa e último akontesimentunan ku tin ku tuma lugá. Amèn. Dus, vidente oyentenan, Awe tardi lo mi ke bay bisa bosan algu, mi ke ke ta bay sali un tiki doloroso pa bosan, pero despues dje programa aki ta te januari bek, pasobra mi tin otro programanan ku mi ta bira muchu yen i ora mi ta trese programanan aki mi tin di buska bon, pero keda pendiente pasobra mi no ta bay largu, dis nos ta bek ke programa Dialogo Universal, pero bosan lo bay wak un programa si ku nos ta preparando dia 24 ku ta bispu di Pasku ku tambe lo bay pasa den Dialogo Universal ku bosan lo kompronde ku mi ta bay largu. Mi t'ey pero mi no t'ey presente kinan, pero januari nos ta sigui bek duru duru. Resa pa nos, nos tambe ta resa. Serando e programa aki nos lo ser'é Ku un palabra di oracion, Amoroso Dios, danki p'e privilegio di e programa Dialogo Universal. Danki ku awe tardi ami ku Wendell por a dialoga un bia mas, mustrando e vidente e oyentenan e berdadnan di e susesonan ku ta sosode den mundu i tambe tur loke abo a prepara p'e sernan ku bo ke salba. Ojalá ku kada un por mira e interes di salbacion. Acepta Jesus. Stòp di kere solamente den bai tèmpel, sino aseptá Hesus komo Señor i Salbador di nan bida. Prepará nan tambe, asina e ora bo manifestá pa mara diabel pa mil aña, ya nan ta den e promé resurekshon huntu ku nos pa biba pa semper ku bo. I ora Jerusalèm nobo baha, nos tur por ba den dje i biba riba tera pa semper huntu ku bo. Esaki ta nos orashon, nos petishon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Felis tardi. Kòrda, dia 24 nos lo pasa algu pa bo mira i te yanüari ku poder di Dios. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruis buket, korsazje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. December special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu.